Coba kalian cek di pos tab belakang kanan di bagian ini. Itu nanti saya akan kasih karet biar nggak logo. Masalahnya bunyi itu pasti ada di situ. Karet ban dipotong kecil seperti ini secukupnya, sama lem G buat merekatkan. Terus ditali di bagian ini biar padat dan gak logo. Itu nanti akan bunyinya pasti hilang. Saya tali dulu sampai merekat, benar-benar merekat. Terus coba kalian cek di bagian jagang atau standar tengah. Di bagian itu juga ada sela yang bikin jagang kalian bunyi berdecit. Itu juga nanti dikasih karet ya. Coba tak kasih karet dulu kayak tadi. Nah, gini jadinya, pasti nanti suara berdecit di jagang hilang. Nah, di sini kan ada 2 baut. Itu kalian kendorkan 2 bautnya. Terus dorong bodi itu ke depan, ketekan, terus kalian kencangkan. Itu juga penyebab bodi getar di Vixion R. Kelemahan di Vixion R biasanya rata-rata.